Lucy Ruzoki n'abandi bantu bahikire omu maka ga Alex Bariyo okumusaasira ahabw'okufeerwa omwana we. Esande ibiri ezihweire, Alex Bariyo nibwo yaagwerwa akagwe bwanyima y'okumwibira omwana we kandi bakagaruka bakamwita obwo barikumushara amaraka ekyagyemesereize pooriisi okukwata abantu bataano. Tureetsire twije tushaashe naimwe kandi turwane naimwe tumanye ekiitsire arinda. Kandi twine emikago ei turatembireho, Paulo akaguma naabagambira, itwe tukaguma nitubuuza, nangwa omwana nibagira ngu abaana ni baamaraika, omwana waanyu ari maraika hati arikutugambira. Alex naagira ngu kuruga eihano eri ribaho, omutwe gwe tigukatereire. Abo ab'okugwera omu muhanda abaana baabo baakuza bata aha mashomero? Baine obwoba aho, twine obwoba abaana baitu b'amashomero, itwe owangye arigireho n'abandi omu kibiina bataahi bangye abaana baabo bagizire emitima ya mukaamwana. Tihaine nangwa na ripooti ya gavumenti yoona ebaireho, tihaine omuntu weena omwebembezi wa gavumenti oba ni chairman C2 oba ni kansara oba ni DISO ow'egomborora oba ni chairman C3. Nibagira ngu tibarikumanya eki baakozire abeebembezi ba Kiruhura ahabw'obutabafaho nk'ebindi bintu ebirikubaho omu disiturikiti. Ahabw'okuba kuruga LC2, LC3 kuhika ahaiguru. Hoona tihaine eyaizire akampuumuriza. Nkozire kubi munonga, nyebuurize n'akaroho eki nkateerera kyabura, ngu aha buseeri aha baafiire manya ngu ni chairman C1, Benon Wakiroha, abantu boona boona oraba nibahingura nibahingura nibaza obuseeri yade kuraba ngu omuntu agire ngu akyamuho, n'ekintu kinsaasize munonga waashusha ngu nituziika embwa. Toilet etasenyire, toilet etakozire ki, ku bamaze kumunagamu bakwata ki itafaari baaribandikaho. Apaana ngu apaana, enju ei naashangireho omwana oku yaabaire ari aka Ruhanga. Kwonka eki yaagyenzire naagamba ati muzeeyi ati muzeeyi. Abeebembezi bahikire omu maka aga kandi babashabire kuguma beekwatsize Ruhanga n'okugira amatsiko. Buri muntu weena omu diini ye naamanya ngu hariho Ruhanga ogwo ohuumuriza, oyomoora kandi ohoorera nk'abaana bato abataine rubanja. Gashakwa Paulo Turyamureeba.